Okay, welcome everybody, מ'האלט שוין אין שיעור כ ח סעיף ט'. היינט וועלן מיר ווייטער גיין רעדן פון חולה שיש בו סכנה, און אפשר אביסל וועגן זיך פארלאזן וועלכע מין דאקטער מען קען פרעגן, ווער הייסט א מומחה, וועם קען מען זיך פארלאזן אויף לגבי סכנה, וואס אויב מ'זאגט ס'איז דא סתירות צווישן דאקטערס, אזעלכע שאלות. און א באוויסטע שאלה, וואס וועט זיין א מענטש נעמט א רפואה פאר אפאר טעג, צו ער מעג עס נעמען אפילו אין שבת. so לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', החושש בעיניו, איינער האט א פראבלעם אין זיין אויגן, אויב בעינו, אפילו איינס, איין אויג, ויש בו צי, ס'איז דא אזא א נאסקייט וואס קומט ארויס פון זיין אויג, או שהוא what? אייטער, what? אזוי ווי או ששותת ממנו דמעות מחמת הכאב, אדער ס'קומט פאנגט אן צו קומען טרערן וועגן ס'טוט וויי, או שהיה שותת דם, ס'רינט בלוט, או שהיה בו רירא, דאס איז מער אזויווי א דיקערע נאסקייט, תחילת אוכלה, פירוש, תחילת חולי, א אנפאנג פון א קראנקהייט, מחלל וואס איז שבת, קען מען מחלל שבת זיין. לאמיר זען משנה ברורה פארוואס פשט פארוואס אויב ס'איז דא איינע פון די זאכן, אפילו ס'רינט ארויס, זאגסטו שוין מ'איז מחלל שבת, וואס איז געשען? וואס ווערסטו אזוי איבערגענומען דא? איז ער מסביר אזוי, ואף על גב דמשום סכנת אבר, אין מחללין באיסור דאורייתא, אפילו אויף א אבר, דאס הייסט בעצם וואלט מען געקענט זאגן וואס איז די סכנה דא, אפשר די אויג איז די פראבלעם, איז א מענטש קען נישט עובר זיין אויף די א דאורייתא, לכולי עלמא, א איד זאל עובר זיין אויף דאורייתא אויף א סכנת אבר, כלגאון סעיף י ז, שאני, עין שאני, I'm sorry, עין שאני, די אויג איז אנדערש, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט אזוי, דשריוקא דעינא בליבא תליא, ואיכא סכנת נפש. די אויג איז אנדערש ווי אלע אנדערע זאכן, און די veins פון די אויג איז תלוי אין די הארץ, ממילא הייסט דאס א פיקוח נפש. סא עס קען זיין דאס גיין פרעגן די דאקטער, דאקטער איך זאג ס'איז גארנישט דא. עין רואה לב חומד. אה. רבי אהרן זאגט עין רואה ולב חומד. יא. אבער דא רעדט מען פון אז וואס? אז די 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 אז די אז ס'ווערט ממש א סכנה, און אפילו let's say א דאקטער וועט זאגן אז נישט, איז פון די גמרא שטייט נישט אזוי. און גראדע, הא? יא. זיי האבן, ווען איך האב געלערנט דאס אין א כולל, זיי האבן געברענגט א very very big eye doctor, א surgeon, א איד, א היימישע איד, שומר תורה ומצוות, און ער האט געטענה'ט אז ער האט אסאך אסאך פרובירט צו פארשטיין, למעשה פארשטייט ער נישט קיין איין ווארט, ער פארשטייט נישט למעשה כאילו היינט ווי ס'איז מציאות, איין זאך האט ער יא געזאגט אז מ'קען זעהן אין די אויג, קען א eye doctor tell you there's a problem in your heart, but עפעס אז די א קראנקהייט אין די אויג זאל היינט צוברענגען אין די הארץ דאס ווייסן זיי נישט. יעצט ער קומט זיך נישט אריינמישן אין די הלכה, ער קומט נאר זאגן די מציאות part. so איך דאכט זיך ער האט נאכגעזאגט פון רב וואזנער געגאנגען פרעגן רב וואזנער אבער בעצם די רב וואזנער האבן מיר שוין אויסגעשמועסט, רב וואזנער שרייבט אין זיין תשובה אז אויב מען ווייסט היינט קלאר אז ס'איז נישט אזוי זאל מען נישט זאל מען זייער be very cautious פאר דו ביסט עובר הלכות שבת, ווייל אסאך מאל קען מען מסביר זיין דו ביסט נישט זיכער דו פארשטייסט קלאר די קראנקייט וואס חזל האבן געזאגט, אז אויב ס'איז קלאר חזל, אפשר קען זיין קען מען זאגן אזוי פרי מגדים זאגט אז אזוי שטייט אזוי שטייט, אבער אפשר אויב ס'איז נישט קלאר דארף מען שטארק אכטונג געבן און מען טאר נישט מחלל שבת זיין. רירא, און איך מיין אזוי מיין איך למעשה פירט מען זיך, אפילו קען זיין ס'איז דא וואס וועלן זיך דינגען זאגן ניין, אויב חזל זאגן, ווער ווי קען קומען היינט א דאקטער זאגן אנדערש? even though ס'קען זיין א מציאות אז די אז די מציאות האט זיך געטוישט, אבער אזוי איז דא וואס טענה'ן. רירא, וואס שטייט דא רירא? אז ס'איז דא אזא אייטער אדער אזא מין זאך, בגמרא משמע דהוא הדין קידחא, איך מיין קידחא זאגן זיי טייטש אז ס'מיינט אזוי ווי ס'ברענט, אזוי איז דא וואס טייטשן, וכן איתא ברמב"ם וכל וכל בו, דאס איז אויך א פראבלעם, תחילת חולי, שטייט דא אויב ס'איז דא תחילת חולי קענסטו מחלל שבת זיין, וכן באמצע המחלה, אבל בסוף חולי, מ'האלט שוין צום סוף, כבר תש מחלתו, לית סכנתא על ידי סימנים הללו, וכל שכן כשרוצה לעשות רפואה, כדי להגביר אור עיניו, ער וויל נעמען א רפואה כדי צו קענען בעסער זען, בוודאי אין מחללין משום זה, טאר נישט מחלל שבת זיין. פארשטייט זיך, מ'רעדט דא פון מחלל שבת זיין. אסאך פון די זאכן, אזוי ווי מ'האט געזאגט גייט מען זען אין סעיף י ז, ווי ס'איז דא אמאל וואס א איד מעג יא טון. מ'וועט זען ווען מ'קען טון דורך א גוי, ווען מ'מעג טון דורך א איד. מ'קען נישט אבער אלעס כאפן אין איין טאג. סעיף י. כל חולי שהרופאים אומרים שהיא סכנה. א קראנקייט וואס די רופאים זאגן אז ער איז אין א סכנה, איז אף על פי שהיא על הבשר מבחוץ, און זיי האבן דאך געהאט געזאגט אז ס'דארף זיין א קראנקייט וואס איז אין די גוף, דעמאלטס איז א חולה שיש בו סכנה, וואס אויב ס'איז אינדרויסן? איז אויב ס'איז א חולה וואס זיי זאגן ס'איז א סכנה, איז אפילו ס'איז אינדרויסן מחלל את השבת, און פארשטייט זיך אפילו ס'איז א ספק, ואם רופא אחד אומר צריך, ורופא אחד אומר אינו צריך, איינער, א מחלוקת צוויי דאקטערס, איז די דין איז, ווי איז עס דא? ואם רופא אחד אומר צריך ורופא אחד אומר אינו צריך איז מחללין, די דין איז אז מ'איז מחלל שבת, ווייל ס'איז א ספק, ספק פיקוח נפש, יש מי שאומר שאין צריך מומחה, מ'דארף נישט האבן עפעס די big מומחה, דכל בני אדם חשובים מומחה קצת, ספק נפשות להקל, זאגט דער הייליגער מחבר דא, יעדע מענטש, גייסט פרעגן any guy, און ער זאגט דיך די זאך איז א שרעקעדיגע זאך, זאלסט אכטונג געבן גיי, מ'דארף מחלל שבת זיין, דארפסטו חושש זיין פאר אים, און דארפסט מחלל שבת זיין. יש אומרים, דווקא ישראלים, דווקא ביי איד זאגט איך דאס, ווייל ער פארשטייט וואס איז שבת, און ער זאגט דיך אז דארפסט מחלל שבת זיין, אין אנדערע ווערטער, ער פארשטייט אדער ער האט עכט מורא. אבער סתם איינער אידן שאינם רופאים, א גוי וואס איז נישט קיין דאקטער, איז לא מחזיקין אותו כבקיאים, דארפסט אים נישט גלייבן אז ער איז א בקי, דאס הייסט איך גלייב אים נישט, און איך בין נישט מחלל שבת. מי שרוצה לאומצו דאס איז אביסל א אנדערע מין זאך, מי שרוצה לאונסו שיעבור עבירה גדולה, מען וויל אים מענה זיין ער זאל טון עבירה, איז אין מחללין עליו את השבת להצילו, מען קען טאר נישט מחלל שבת זיין כדי להצילו. וואס די הוה אמינא אז יא, אז מען זאל מחלל זיין איין שבת כדי שישמור שבת הרבה, ובעצם דאס איז די גאנצע היתר פון יעדע רפואה פון מחלל שבת זיין, כ'מעג מחלל שבת זיין פארוואס? אויף א עכטע רפואה אפילו א דאורייתא, ווייל חזל זאגן אונז, זיי קודם כל וחי בהם פארשטייט זיך, און אויך איז דא א סברה פון. וואס? מען צווינגט אים צו טון א עבירה ווען מען גייט אים הרג'נען? אויב מען גייט אים הרג'נען איז די פיקוח נפש. יא, so דו זאגסט זייער גוט די שאלה, משום ווי גייט ער ענטפערן? ביסט גערעכט. מ'גייט זעהן, ער האט א ספק אין דעם. ער זאגט אפשר. okay, so one at a time. so די ערשטע, די ערשטע דין איז געשטאנען דא, אז די any וואס די דאקטער זאגן אים ס'איז א סכנה דארפסטו מחלל שבת זיין. אפילו אינו יהודי, כיוון שהרופא אומן הוא, ווייל ס'איז א רופא און ער איז א ער איז א דאקטער, ממילא ער איז א אומן, און ער וויל נישט אויכעט קאליע מאכן זיין אומנות וכו', בקיצור, he's gonna say the truth. כתב הרמב"ן, א רדב"ז, I'm sorry, חלק ד', סימן ס"ו, אם החולה אומר צריך אני לרפואה פלונית. די דאק, די מענטש זאגט אז איך דארף עס. ורופא אומר אינו צריך, שומעים לחולה, פארוואס? חז"ל זאגן אונז, לב יודע מרת נפשו, גייט עכט ארויף אויף דעם, אז די חולה ווייסט וואס ער דארף, און נישט, מען זעט אסאך מאל אז א מענטשן האט א קראנקייט, ער גייט צו א דאקטער, דאקטער זאגט אים נישט, און די מענטש זאגט, עה איך ווייס נישט, דאקטער אהין דאקטער, ער feel something is wrong, he goes to another doctor און יענער געפינט עפעס אויס, אדער א מאמע צו די קינדער. אם לא שהרופא אומר שאותה תרופה תזיקהו, אויב די דאקטער זאגט אים דאס וועט אים מזיק זיין, איז אזי שומעין לרופא עיין ביאור הלכה מה שכתבנו בזה. דאס הייסט מען הערט אויס געווענליך די קראנקע מענטש אויב ער זאגט איך פיל איך דארף עס, אבער אויב די רופא זאגט ס'וועט אים אויך שטערן דאס שוין נישט, דאס הער איך הער איך אים שוין נישט אויס. מחלל איז געשטאנען מעג מחלל שבת זיין, בספק נפשות להקל, שאין צריך מומחה. סא יש אומרים די יש אומרים זאגט אז מען דארף נישט האבן קיין מומחה, מקום כל דווקא שיאמר שמכה באותו חולי, עס דארף זיין אז ער פארשטייט אין עפעס א קראנקייט, כמו שכתוב בסימן תרי"ח אז דארט רעדט מען פון הלכות יום כיפור, פאסטן יום כיפור, דארט רעדט מען אויך פון די סימנים, און בעצם דארט פון די אלע דינים פון פון מען גיין נאך רוב ביי גוי ביי דאקטוירים אדער נישט אלעס איז מער אריכות דארט מער מער ווי דא, איז בעצם דארט איז א שטיקל השלמה פאר דעם דין, איז דארט שטייט אז דארף די דאקטער דארף זיין דווקא איינער ער זאגט ער קען, דאס הייסט דארף נישט קיין דאקטער די מענטש, דאס הייסט ער זאגט ער ווייסט ער געהערט און ער פארשטייט עפעס, נישט סתם איינער, וגם אינו נאמן להכחיש המומחה אפילו להקל. דער מגן אברהם טענה'ט, איך גלייב אים ווילאנג ס'איז נישטא קיין דאקטער וואס האט א סתירה מיט דעם. so אסאך מאל איז דא עפעס א, קען זיין א שטיקל שאלה, וואס הייסט איינער איז א מומחה? ווען איז איינער א מומחה? ווען איינער איז א מומחה? ער דארף זיין, איך ווייס, פראפעסאר מילגרוים דארף ער הייסן, איך ווייס עפעס א guy מיט א ריזן שניפסל דא, איך ווייס וואס דארט. what makes somebody א מומחה? so, איך מיין ס'איז נישט הונדערט פראצענט קלאר, so ווייטער איז ווילאנג ס'איז נישט קלאר איז anybody וואס האט א שטיקל מומחות לכאורה גייט אריין אין דעם. עד כדי כך, וואס איז א וואס איז א הצלה member? somebody wants to ask what's הצלה member? וואס איז הצלה member? א plain הצלה member און לעבן דעם שטייט דאקטער שעניק, biggest doctor let's say אין לעיקוואד, okay? ער טענה'ט נע it's good, you don't have to be חושש. הצלה member זאגט כ'ווייס נישט איך האב מורא זיי גיי יא אריין. what would you do? I would be scared to listen to doctor שעניק, even if he's a much bigger doctor. ווייל די פאקט, okay, איך וויל נישט דווקא די names, איך האב נישט געמיינט דווקא these names, יא, די געדאנק שבו. ווייל הצלה member איז א מומחה וואס איז א סכנה, that's his מומחיות, ער ווייסט נישט וואס און ווען און ווי, ער ווייסט וואס מען דארף מורא האבן. so, ער זאגט אז ס'איז א פראבלעם, און איך גלייב אז every דאקטער האט שוין געהאט א ספק אין זיין פראבלעם, האט שוין געהאט mistakes אין זיין לעבן, איז אויב ער פארשטייט אז ס'איז דא אסאך מאל problems, קען זיין ער איז גערעכט. כ'קען א מעשה ווי א big דאקטער אין לעיקוואד האט געהאט חוזק געמאכט פון איינעם, ממש ממש פון די biggest דאקטערס אין לעיקוואד. ער האט געזאגט ס'איז גוט, ס'איז גוט, עפעס א גאנצע מעשה מיט א קינד, מיין שוואגער, but let's say the truth, די מעשה איז געווען מיט זיין שוואגער מיט זיין קינד, אז ס'איז געווען פעמפערס, ס'איז געווען בלוט, דאקטער האט געזאגט, אה, הער אויף צו געבן מילך, און אלעס זאל זיין מסודר. וואס איז געבליבן צום סוף איז, אז מ'האט געדארפט אריין rush ן אין די האספיטאל, וואס dangerous, she had internal bleeding, ס'איז געווען אז די, something with the, with the, עפעס אין די בונגען, בקיצור א שטיקל איז געבליבן נאך נאכן נאכן געבוירן, ס'איז געווען א שטיק צייט, whatever, עפעס איז געשען, אז ס'איז געקומען בלוט, ס'איז געווען ממש א סכנה, און they were rushed to the hospital. so א big מומחה also make a problem, right? so sometimes א הצלה member, ער deal ט מיט איין זאך, ער deal ט מיט אלע מיני זאכן וואס ער ווייסט מ'דארף אכטונג געבן. okay, איך ווייס נישט די עכטע דין, וואס זאגט רבי אהרן, וואס זאגסטו? יש דברים בגו? ס'איז זיכער אז מ'דארף חושש זיין פאר אזא דאקטער, אזוי וואלט איך געמיינט. פאר אפילו פאר פאר any הצלה member. הא? יא, but I'm asking what if let's say גאט דאקטער you know with the white jacket the real the real deal, און נאכדעם קומט דאך הצלה member זאגן אנדערש. okay, next. די כל בני אדם איז געשטאנען דא אז דא אז יא יש שומרים וואס האלטן אז יעדע מענטש האט גייט אריין אין די ספק אין די מומחה אז מען דארף אים גלייבן ווען ער זאגט אז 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 ס'איז דא א ספק אויב ס'איז דא א פיקוח נפש, דארף מען גלייבן. היינו, אפילו למכה שאינו של חלל, אפילו א מכה אינדרויסן נישט inside זיין גוף. מכל מקום, אם אי אם אפשר לעשות על ידי אינו יהודי, טוב יותר כמו שביארנו ביאור הלכה. ביאור הלכה זאגט אז וואס? אזוי ווי מ'האט געזאגט אז בעצם רפואה איז נאר דחיה אצל פיקוח נפש, דאס הייסט שבת איז דחיה אצל פיקוח נפש, אז אויב מ'קען טרעפן א easier way ווילאנג ס'איז נישט א סכנה אויב דו ווארטסט אויף די אלע זאכן גייט מען דארפן זוכן אייביג א קל הקל די גרינגערע וועג, איז דא איז איינע פון די זאכן, ס'דא א שטיקל מחלוקת ווי דו ווייסט נישט זוך כאטש א גוי פאר דעם. דווקא ישראלים איז געשטאנען דא אזוי אז די ערשטע האבן זאגן ווייסט ווען דו גלייבסט any מענטש דאס איז דווקא נאר אויב ער איז א איד דכיון שהוא מצווה על שבירת שבת ואומר לך לבד סומך על מוחתו ווייל ער איז א איד קענסטו דיך פארלאזן אויף זיין מוחתו מיינט זיין מומחיות, נישט אויף זיין מוחה זיין, יא. און גראדע אין תרי"ח איז אביסל נוגע maybe now פאר פאר יום כיפור, דארט איז דא א ביאור הלכה, די ביאור הלכה זאגט דארט אז לגבי פרעגן א גוי, זאגט ער א גוי אויב א גוי אזוי געשטאנען דא אז א גוי וואס איז א מומחה קען מען אים פרעגן און ער קען ענטפערן, ברענגט ער דארט פון תפארת ישראל מיט אנדערע תשובות הספרים אז דאס איז דווקא נאר ווען ער גלייבט אים, היינט זאגט ער, אזוי זאגט די תפארת ישראל, קענסט נישט גלייבן א גוי ווייל מען זעט אז זיי פאלגן נישט, נישט נאר דעם, כ'מיין זיי זיי פסק'ענען אבי אין די וועלט אריין, נישט נאר דעם, ער זאגט אפילו א איד. so בעצם איז אזוי, ווען מען רעדט let's say פון פון יום כיפור, יא, עס איז סתם אזוי איז נישט אזוי שטארק נוגע, but sometimes יום כיפור קען זיין, they don't want to take אחריות, ביז today's day איז א person think okay maybe א דאקטער נישט רעדט נישט סתם שטותים, ס'קען זיין ווייל ס'דא געוויסע זאכן וואס ביי דעם, let's say מ'רעדט פון א C-section, יא? די guy wants to go home, אדער די guy wants to finish his זאך, ער וויל צו ער וויל שלאפן, ער קען באשטיין צוצויאגן דיין זאך, און ס'דא אזעלכע דאקטוירים וואס, דו ווייסט דאך אז איך האב דאך איינער אין די אין די די nurse אין די אין די זאך דארט, און אסאך מאל יאגן זיי צו, okay, that's the fact, פשוט ווייל זיי האבן נישט קיין נערוון. אדער ביי זיי מיינט עס גארנישט, אדער let's say he wants to go home, די nurse wants to go home, די דאקטער wants to go home, און לגבי שבת, און לגבי יום כיפור, זיי אז ער פארשטייט נישט די די גאנצע זאך פון פאסט, he doesn't care, ער וויל stay, he wants to stay safe, don't blame me on anything, זאג מיך נישט, און don't בעט מיך נישט פאר קיין געלט נאכדעם, how do you sue me, וכו' וכו'. someone once told me א אידישע דאקטער א שומר תורה ומצוות, האט אים געזאגט ער זאל נישט פאסטן. okay, גראדע נישט די ערגסטע זאך, קען זיין ער דארף נישט פאסטן. יענער געפרעגט פארוואס? that's my that's my rule over here. גענדיגט. ער האט נישט געזאגט ווייל ס'איז א סכנה. that's אזוי גייט עס, that's my whatever, אין my practice. שוין. בקיצור, ס'פארשטייט זיך, gotta use your brain noise, but אזוי ווי ס'שטייט יענע ביאור הלכה, but usually א נארמאלע איד. יענער האט מיר געזאגט א איד א איד א שומר תורה ומצוה געלערנט אין ישיבה זאגט ער אפילו ער האט ממש ער האט אים געפרעגט ער האט ער מיינט עס מסביר זיין איך ווייס א סכנה וויאזוי די מצב פון דיין ווייב צו אפשר האלט ער אז יעדע מענטש איז א סכנה ווען דו ביסט א מעוברת אהער but that's my protocol that's my איך ווייס וואס עס איז my practice ס'איז א weird וועג פון פון ענטפערן קען זיין יענער איז געווען אביסל אויף א ליטוואק ער האט מורא געהאט אפשר maybe maybe די guy is gonna attack him קען זיין איך ווייס נישט. אבל בסתם, אנשטאט זיך אריינצודרייען און רעדן מיט אים האט ער שטייטס געענטפערט אזא מין מהלך, could be, but if not then it's אביסל weird. אבל בסתם, איז געשטאנען דא סתם אז אויב א גוי, א גוי וואס איז נישט קיין בקי, אים קענסטו נישט גלייבן, סתם איך זאג אז ער ווייסט אויב ער איז נישט קיין רופא. איין מחלל, געשטאנען דא מטוש מחלל שבת זיין, אה דאס איז געשטאנען די לעצטע מעשה, מי שרוצה לאונסו שיעבור עבירה גדולה. איינער וואס מען וויל אים ער זאל טון א עבירה, טאר מען נישט מחלל שבת זיין. דאין אומרין לו לאדם חטא בשביל שיזכה חברך. אך, אם הכפי הוי', אה so דא אין די דרשי number thirty three ברענגט ער דא וואס איז געשטאנען פריער. פריער געשטאנען אז ווען מען גייט קומען צו א מענטש אז מען כאפט ארויס א טאכטער פון א אידישע טאכטער און מען וויל זי ארויס שלעפן פון אידישקייט, שטייט אין סימן שין ו' אז דעמאלטס מותר לצאת חוץ לתחום כדי צו ראטעווען. ס'איז any מענטש וואס מ'וויל אראפפירן פון די אידישע וועג, נישט נאר אזוי ווי ס'שטייט מ'וויל טון א עבירה, מ'וויל אראפשלעפן פון אידישע וועג אינגאנצן, דעמאלטס איז ער קלאר אז דו מעגסט מחלל שבת זיין. אבער דא זאגט ער ניין אז איין מחלל שבת פאר אזא זאך אז ער גייט טון עבירה, מ'זאגט נישט דו טו עבירה פאר יענעם, אך אם הכפי הוי באחד ג' עבירות, דאס האט רבי אהרן געפרעגט א באמבע קשיא, אז וואס? אז מ'גייט נעמען איינע פון די דריי עבירות, גייט ער לכאורה זיך דארפן מוסר נפש זיין די מענטש, אדער א ספק יענער גייט זיך דארפן מוסר נפש זיין, right? נישט א ספק גייט זיך מוסר, א ספק צו יענער גייט זיך מוסר נפש זיין ווייל ער דארף, איז א איז אויב איך בין געווען אזוי געווען ארויס שפיכות דמים, ווי משעה שהנאנס ימסור עצמו למיתה בשביל זה, זאגט ער אזוי, אפשר, די צרה לחלל כדי שלא יבא לידי זה, אפשר, maybe, דארף מען מחלל שבת זיין כדי שיבא לידי זה. so די פראבלעם איז דא, משנה ברורה האט נישט געענטפערט דיין תירוץ קלאר, ער האט נאר געמאכט problems דא, ער זאגט אז אפשר ביסטו גערעכט מיט דיין שאלה, אז אפשר דארף מען מחלל שבת זיין, ווייל ער גייט זיך מוסר נפש זיין. אדער זאל ער עובר זיין? כ'הער נישט. אדער זאל ער עובר זיין עבירה? ניין, so דאס זיכער נישט. די שאלה איז נאר, פארוואס זאגט ער אפשר? so דאס דא די זון, די איידעם, sorry, ס'איז דא א איידעם פון די משנה ברורה, and I think they bring it on the side, let me see his name over here, איך זעה עס נישט דא. so, די שאלה פארוואס שטייט דא אפשר, so זיי ברענגען דא, ווי איז עס? אה, הגררץ לעווינסאן, ער איז געווען די די שווער פון די משנה ברורה, so ער ברענגט אזוי, ער ברענגט אז די ווארט איז ווייל זייער א, און אזוי ברענגט אויך אגרות משה, אז ווען דארפסטו ראטעווען פיקוח נפש, ווען יענער האט נישט קיין חיוב מוסר נפש צו זיין, אבער אפשר ווייל יענער האט א חיוב זיך מוסר נפש צו זיין, כאילו איז אזוי ווי א מצוה און איך דארף עס נישט זוכן. דאס איז זייער א שווערע סברה, ס'האט מיך זייער געבאדערט ווען איך האב געזען די סברה, איך האב געקוקט ביז איך האב געטראפן א די ר' מנשה קליין האט א גאנצע תשובה אויף דעם אין משנה הלכות, און הי ממש ער באוואשט אז דער וואס זאגט אזא סברה, איך פארשטיי עס נישט און מען קען עס נישט פארשטיין, ער ברענגט ראיות, he ממש attacks it, און די אגרות משה גראדע האלט אויך אזוי, זאגט אויך אזוי ווי דער שווער, און בעצם וואלט געקענט זאגן אזוי שטייט דא משנה ברורה, ווייל ער זאגט אפשר, אז ער האט אפשר א ספק אין דעם. ווען מנשה קליין זאגט אז קלאר אז מען וואלט געדארפט מחלל שבת זיין נישטא קיין נפקא מינה וואס גייט מיך אן וואס יענער האט געדארפט, ער ברענגט זייער שיין but פארשטייט זיך it's not gonna take too long let's go ווייטער. י א, זאגט די הייליגע מחבר. גראדע אז איינער פרעגט למעשה, right? וואס וואס וואלסטו געזאגט למעשה? איז למעשה קען זיין שטייט דא אפשר, right? און עס קען זיין אז ס'איז דא וואס האלטן אז נישט. אבער קודם כל איז דא א אפשר. אפשר מיינט א ספק פיקוח נפש. איז קען אפילו משנה ברורה אליין הייסט א ספק פיקוח נפש דארפסטו מחלל שבת זיין. און לויט די משנה לויט די משנה הלכות לויט ר' מנשה קליין איז זיכער דארפסט מחלל שבת זיין. איז איינער וואלט געפרעגט וואלט לכאורה מיין איך די עכטע טעסט דארף זיין דא א ספק דארפסט האסט א חיוב מחלל שבת זיין ספק פיקוח נפש. י א. חולה שיש בו סכנה שהעמדוהו ביום השבת שצריך לעשות לו רפואה ידיעה. מען האט אפגעמאכט, מען האט געזען, מען האט אפגעמאכט אין שבת אז מען דארף אים מאכן. א רפואה ידיעה, שיש במלאכה חילול שבת שמונה ימים, ס'פעלט אים אויס אכט טעג to take medicine let's say, איז איין אדער א מלאכה, בעצם דא שטייט נישט קיין medicine, שטייט מלאכה, medicine בעצם איז אייביג אביסל שוואכער, medicine איז נאר א גזירה דרבנן, משום שחיקת המנים, עס גיין צומאלן, אפשר עסטו גיין צומאלן, אבער דא רעדט מען א מלאכה, let's say every day דארפסטו מאכן א לאך אדער ארויסנעמען בלוט, I don't know, א עכטע מלאכה, איז אין אומרים נמתין עד הלילה, ונמצא שלא נחלל עליו את השבת אלא שבת אחת, מען זאגט נישט ווארט ביז ביינאכט, אלא יעשה מיד אף על פי שמחללין עליו שתי שבתות אפילו צוויי שבתים, לכבות הנר בשביל שיישן, עיין לעיל סימן רע"ח, אז דאס איז גרינגער, און מען האט שוין אדורכגערעדט אביסל נעכטן, לאמיר זען, י א, ל ב, I'm sorry, משנה י ל ב, אין אומרים נמתין, ואין זה סתירה להא דסוף סעיף י ד, עס איז נישט קיין סתירה צו סעיף ד, דהתם הלא מיירי שיודע ומכיר שעל ידי המתנתו עד הערב לא יגיע שום לאיסור לכאורה, ער ווייסט אז אויב ער וועט ווארטן ביז ביינאכט עט ער נישט ווערן ערגער, אבער דא רעדט מען אז ניין, אז דא האסטו מה שאין כן הכא, דא האב איך מורא ס'וועט ווערן ערגער, איז למעשה קען מען ווארטן. וואס איז זייער נוגע דא פון די סעיף דא די וואס איז למעשה דא רעדט מען פון א חולה שיש בו סכנה אז מ'האט מורא ס'וועט ווערן ערגער קענסטו עס נעמען גלייך. so וואס אויב איינער האט אנגעהויבן let's say דינסטאג דינסטאג האט ער אנגעהויבן צו נעמען let's say strep let's say מ'האט געזאגט ס'איז א סכנה און אויב דו נעמסט עס נישט אבער יעצט נעמט ער שוין פאר אפאר טעג יא געווענליך אז דו נעמסט עס נישט פאר איין טאג גייט נישט געשען קיין סכנה nothing is gonna happen to you. והא ראיה אז a lot of people forget to take sometimes medicine איז גארנישט געשען צו זיי. so בעצם אזוי האב איך געהערט דאקטער גראדע פון דאקטער שטיין, ס'איז דא א דאקטער שטיין אין ארץ ישראל, און ער האט געהאט געזאגט אזוי, ער האט געזאגט ווען מ'וואלט מיך געפרעגט וואלט איך אזוי געענטפערט, נעם נעם ערב שבת גלייך פאר שבת, און נעם מוצאי שבת, עס נעמען נישט איין dose, וואס וועט געשען? עס וועט שטארבן. okay, אבער איך מיין אז א גרויסע עולם נעמט יא אין שבת, right? And what's the reason? די reason איז ס'דא הרב שלמה קלוגער און ס'דא אנדערע וואס זיי האבן א גרויסן שאלה אויף דעם, און ס'דא אסאך וואס זענען מתיר למעשה, ס'דא מחלוקת גדולי אחרונים, גדולי, די גרויסע גדולי אחרונים, און זיי זענען האבן א גרויסע מחלוקת צו מ'קען מיקל זיין נעמען ווייטער, so איז דא וואס זאגן אזוי, רבי אלישיב למשל וואס געהערט אסאך מאל א מחמיר, דא איז ער גראדע מיקל, טענה'ט אזוי, אויב ס'איז דא א מלאכה אין די אין די רפואה, א מלאכה מיינט עובר זיין any type of דאורייתא, דעמאלטס קען מען עס נישט טון. אבער אויב ס'איז like we said, וועגן דעם האב איך מיר אויסגעדרוקט, שטייט דא א מלאכה, ווייל רוב פון אונזער זאכן איז א גזירה שחיקת הממון, ס'איז נאר א איסור דרבנן, ממילא אויב ס'איז נאר א איסור דרבנן, טענה'ט ער, אויב דו האסט שוין גענומען, קענסטו ווייטער פארן, און דאס האב איך נאכגעקוקט גלייך דא, געברענגט, איך געדענק ער האט גערעדט פון דעם, I'm happy I found it, ער ברענגט דא א גרויסע מחלוקת דא ר' שלמה קלוגער, ער ברענגט דא רבי אלישיב, ספר החיים, דעת תורה, בקיצור ס'איז א גרויסע טוט זיך דא, אגרות משה, א גאנצע א גאנצע טוט זיך דא, שמירת שבת למעשה גראדע איז מיקל, just to know to know איז א גרויסע נאמען אין למעשה, ער, די מתנת אברהם, דאס איז ר' אברהם שפיצער, ער למעשה פסק'נט אז אויב א מענטש קען טרעפן א וועג וויאזוי עס אריינצומישן let's say אין וואסער און אן אנדערע וועג עס אויסצומישן אין א אין א אוכל, אזוי אז צונעמט צוזאמען מיט די אוכל, ער זאל דאס פרובירן אויב ער קען עס טון, פארשטייט זיך not always does it work און not always איז עס אזוי practical. לאמיר לערנען כאטש די מחבר פון די נעקסטע סעיף אזוי ווי שוין fall too much behind, עס איז getting late. שמחלל שעל החולה שיש בו סכנה, משתדל שלא לעשות על ידי איין יהודים קטנים ונשים, אלא על ידי ישראל גדולים ובני דת. די מחבר האלט אזוי, רמא וועט מען לאזן בעצם פאר מארגן, מחבר, די הייליגע מחבר האלט אז א חולה וואס איז דא א סכנה איז מען פרובירט מען איז צו טון דורך א ישראל גדולים ובני דת, זוך נישט צו טון דורך א קטן, נישט דורך פרויען, און נישט דורך א גוי. פארוואס נישט? זאגט דער משנה ברורה, הטעם כתב הראש, סעיף קטן ל ג, משום דזימנין דליתנהו, אסאך מאל זענען זיי נישט דא, די גוי איז נישט דא, ואתו גם כן לאהדורי בתרייהו, מ'וועט גיין זוכן א גוי, ומתוך כך יבא לידי סכנה, וטעם זה שייך גם בקטנים ואין יהודים, פארוואס? דאס גיין זוכן איז א סכנה, טו איך עס דווקא דורך א גדול, כדי מען זאל זען אז ניין, א איד דארף זוכן נישט, no ways out. ואצל נשים, אנשים איז בעצם מן הדין איז נישט קיין נפקא מינה א פרוי צו א מאן. א גוי קענסט אדער א קטן קענסטו זאגן ס'נישט האט די זעלבע דין, אבער וואס איז מיט א פרוי? עיקר טעם אחר, שהם יום שלא ניתן שבת לדחות אז אף פיקוח נפש, לכך מוסרין אותה להם, ויתעצלו בדבר מתוך כך יבא לידי סכנה, או שמא יקילו באנשים בדבר ויבוא לחלל שבת במקום אחר. אדער מיט מיינען אז פרויען זענען אנדערש, און ס'איז נישט אזא וויכטיגע זאך ווי די גאנצע פיקוח נפש. אדער. וואס וואס? זאלן זיך פארשלעפן און זאלן מורא האבן. שנעלער? און טון? יא, דאס איז maybe one of די חששות. אדער פרויען וועלן מיינען אז זיי זענען אנדערש, זיי וועלן זיך אנפאנגען איינצורעדן אז איך האב עפעס א צווייטן דין, ממילא וועלן זיי מיקל זיין אין אנדערע זאכן וואס מען טאר נישט מיקל זיין, ממילא דארף זיין די דין די זעלבע זאך. okay, וואס אלא על ידי גייט אויף דאס דא אויכעט? יא, אלא על ידי ישראל גדולים ובני דעת. נאך איין שטיקל, שיש שם במעמד זה חכמים, אויב ס'איז דא עפעס א חכם דארט, איז מצוה לכתחילה חל לעשות חילול זה על ידיהם, זאל די חכם עס טון דווקא, ודווקא, ודע, דכל סעיף זה מראה שכולם עומדים אותו במעמד, אלע יעדער איז דארט, אבל אי ליכא שם אנשים ויש נשים שם, בוודאי אין להם להמתין, וגם זריזים נזכרים. פארשטייט זיך פארקערט אויך נישט, יא, don't be אויבער חכם, און אה, ס'איז דא א פרוי, העי, אין די שולחן ערוך האב איך געלערנט ס'דארף זיין תלמיד חכם, okay, so יענער זאל שטארבן ווייל אזוי שטייט אין שולחן ערוך? איז נישט דאס זאגט ער don't מיין נישט אז דאס האב איך געמיינט, איך האב געמיינט אז אויב זענען אלע דא זאל דער חכם עס טון, אבער פארשטייט זיך אויב איז נישט דא זאלן זיי לויפן, פרויען, קטן, anybody צו מחלל שבת זיין. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.